Gargamel w drzewie atakuje, ja pierdolę, patrzcie. Gargamel. Zobaczymy, jakbyś pieniądze chciał. Gargamel. Co ta gra? Dysko. Dysia, Patryk, uśmiech. Ej, chodźcie na drugą stronę drzewa. Gdzie spotkamy się na zakręcie, dupy dać trzeba będzie. Chodźcie na chwilę. Przejechałem się. Tam, po drugą stronę. Chodź kamerzysto za mną. Kamera w puszczy. Czego? Zobaczaj. Masz jaskinia ogra. Najebać się machmolem to nie sztuka. Tutaj to jest jaskinia ogra, filmuj ją. O, proszę państwa, tutaj mieszka ogr i smerfy. I tam jego matka, która sra ziołami. Ziołami. Mam... Kamerzysta mówi, co widzi. Jesteś cygan z naboru, jak się rzucał u nas w armii czechosłowackiej. Poszedł, w pizdu. Co celowałeś? W tatę. Tapa, taki pańsika tam, o. Gdzie? Nie lej pan to. Tam sika fan, widzicie. O, mam go tutaj na przybliżeniu. A tutaj też polska młodzież, bawi się. Policja za tobą. Co na drzewie siedzi na Policja, patrzcie, policja jedzie, patrzcie. Uciekam. Policja. Uciekajmy! Ogr wychodzi z jaskini, spierdalamy!